haino hai lamchogo mukumu TV nai tongnai joto khapangni takhote bukuk songno tini haino hai tubui phayuka Tripura hasteni katal Kungbara mosanai bodol dance group abo haikeno o Kungbara mosanai bodolni bisingtei mosamungrok nai mannai kokborok cultural mosamung kokborok modern mosamung Hindi mosamungrokno karibo tei dal bidal mosamungrok abo haikeno mosamungni logi logi sound bo nangkha hinke haino sound bo logi mannai sorda electronic sound no abo haikeno kisasa rangni mari bai Kungbara mosanai bodol bai kwrwngnani muchungui tongkha hinke screeno kokduk number rajak tongo a number bai kwrwngui mano number wngkha 8414868516 o number o contact khaikeno norokmani thangnai Kungbara mosanai bodol dance group no Kungbara mosanai bodolo mosamung simi tonglak rwchabmungbo haino norok logi mannai abo haikeno mosamung bodolni thai wngkha korbuk gumoti Tripura abo haikeno Kungbara mosanai bodol bai kwrwngnani bagui tei waisa jotono no koimung yafar phiro